mic itu. Dah, dah. Santai lah. Ada layang-layang lepis putih, lepis merah. Lalu ada layang-layang putih bis itam. Layang-layang jando tandan putih. Yang salempang kuning. Yang lagi bersiap-siap ada celek api sama putih tali biru, tandan biru. Ya, manampik tu nak. Nah, layang country hitam kuning. Ada layang-layang kuning tandan hitam. Lanjut, ada kuning tali dongker tandan merah. Ada layang murai dongker hijau. Murai pandan. Hijau sompeang. Celek merah putih. Tangkek je layang lo. Ramo-ramo. Samo Acik. Suak. Suak? Ya. Oke. Lencak angin, Cik. Ah, kini pas angin untuak ramo-ramo ajo. Sudah elok, eh. Angin ramo-ramo, eh. Iyo, pado patang. Tang kasek nah, nah. Kasek nah. Yo. CP28 jo. Yo, layang Pak Capiang mah. Capiang ko surang-surang se main layang mah. Nah. Ko namo ko, Cik? Murai pandan, Cik? Ah, iyo, murai pandan. Jo pocong. Pocong sajo, jo. Yo. Ah. Yup. Ah, iko pocong urang Padang ko sanak. Pocong indak jahek doh sanak. Indak lo menyeramkan. Nah, iko ciek lai sanak, bol balapan di arena Tanah Sirah. Yo. Kancang lari ko mah. Yo, ka kiri dia bae pandang urang. Nah, lah naiak dongker Tan Balang sanak. Sopirnyo Acik. Red Bull mangudara. Yo, tarajunyo tasangkuik sanak. Harus diturun ulang. Baputa dicotoknyo. Tapulintai. Naik lagi. Sopir sanak samo kenetnyo. Putuih jadi di sanak. Ah, iko Pak Son Cinanduang sanak. Agak balari-lari dek talek sanak ah. Layang cadang dongker tali kuniang sanak, layang sabanta ko putuih. Yang masih pendek benangnya. Ini ada layang Cinanduang. Nah, layang kuak kuning hijau tali merah, tandan merah. Ada layang dongker bis yang tadi putus, ini layang cadangan. Nah, ini layang-layang yang sudah tinggi, sanak. Layang murai sama layang putih bis. Layang-layang babek tambah. Kalau tambin tinggal 3 menit, kok api sudah tinggi. Ada layang yang masuk dalam awan. Layang hitam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, dunsanak pecinta layang-layang di mana pun berada pada saat hari ini. Di sini di Tanah Sirah. Layang-layang sudah tinggi dunsanak, di atas kepala, tepat di atas ubun-ubun. Ada layang mondo limo manih, ijo sompeng, wak merah putih, kuning tandan itam. Tujuh. Tujuh, tujuh. Lapan. Lapan, lapan, lapan. Sambilan. 10. Waktu yang 2 menit. Layang-layang naiak 28. Dinilai tigo. Nomor 3 cadangan. Satu, ayo, ayo. Jauh. Jam lah, yo. Tunggu ciek tu, tunggu tu, tu konti tu. Tunggu konti tu batencan. Yang ma ko dah? Konti nak ilang tu. Konti ilang tu. Tunggu macan. Oh, itu. Tunggu tanah putih tu, Can. Ilang lawan tu, ah. Jatuh bawah, dia bawah sebelah. Kontri umum lah. Ah, kontri. Hari Kamis sudah periode pertama. Iya. Putri hilang tadi, ndak? Ndak, ndak. Tujuh. Lapan. Alun, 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 alun. Sambilan. Putri hilang liak ah. Putri hilang. Hilang lagi. Hilang kaduo-duo nah. Yo, yo. 10. Ulang. Satu. Potensi duo tu, Chan. Iya. Lapan. Hilang dia. Yang tangah kan ado nan hilang, ado ndak? Yang tangah ado nan hilang. Hilang ado. Oh, iya, hilang. Tujuh. Ini hilang. Hilang, Dik. Hilang, hilang, Dik. Lapan. Sambilan. Hilang, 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 hilang. Hilang, hilang, hilang. 10. Hilang, hilang. Gur. Layang sudah tinggi dunsanak, di atas kepala, tepat di atas ubun-ubun. Ada layang mundur 5 manih. Ijo sompeng. Wak merah putih. Kuning tandan itam. Tujuh. Tujuh, tujuh. Lapan. Lapan, lapan, lapan. Sambilan. 10. Waktu yang 2 menit. Layang-layang naiak 28. Dinilai tigo. Nomor 3 cadangan. Empat. 13 je lah, yo. 13. Lima. Enam. Payuang nampak dah. Lapan. 14, 14, hilang duo lai. Ha, 13 lai. Payuang duo tu. Sambilan. 10. Gugur. Awak tu, tu oren. Oren. Layang-layang payuang masuak dalam awan dunsanak. Ado carito kan cek awak. Ado carito lah, apo manolong? Aduh, Bainan. Lah, Bainan. Tahu dia kan kalah kan lomba tu. Lah, kau nampak tadi, itu kan nampak. Ya, kuat dia bagi tambah. Nampak jo. Tei. Patah liau jo. Oke, dunsanak. Model itulah pertandingan pada sore hari ini. Layang-layang harus gugur karena ada layang-layang yang masuk ke dalam awan, sehingga pertandingan pada hari ini disiram hari Kamis depan.